Mas Bro, masih bertemu lagi dengan saya Sahroni Motovlog Mak Jegagik Yoi. Dan kali ini saya lagi naik si Brondot. Saya mau bikin video pure sound dari si Brondot ini pakai knalpot Tridente F19 full system, 3 mode suara. Dan ada sedikit perubahan dari knalpot Tridente ini. Kemarin kan di sini ada semacam sarang lebah ya, tapi punya si Brondot ini udah tak gerinda, udah tak copot karena menurut saya suaranya kurang gahar. Nah, kalian sebenarnya kalau mau beli knalpot Ritek ini yang tanpa sarang tawon atau sarang lebah, tanpa gerinda kayak gini pun bisa. Kalian beli langsung udah model moncong yang seperti ini, tanpa ada sarang lebah, biar suaranya makin gahar kayak gitu. Nah, seperti ini bentuk si Brondot serta knalpot Tridente F19 full system. Warnanya silver blaze ya. Sorry kalau agak sedikit kotor. Nah, karena banyak yang request, bang bikin pure soundnya dong bang, bikin video suaranya seperti apa waktu dipakai jalan kayak gitu. Akhirnya saya mau bikin video pure sound ini. Sebelumnya saya jelasin dulu kalau knalpot tipe Tridente F19 ini 3 mode suara tapi karakternya ngebas adem. Kalau misalkan kalian pengen cari suara yang lebih gahar, itu bisa. Ada tipe Ronin Katana yang menurut saya recommended buat kalian cari suara yang gahar. Nah, knalpot Ronin Katana itu juga 3 suara kayak gitu loh. Seperti ini penampakannya. Saya pakai bodi warna merah lagi karena bodi warna hitam belum tak dekal. Cuma itu tak sih alasannya. Makanya aku ganti ke merah lagi gitu loh. Nantinya udah di dekal bakal tak ganti warna hitam. Ini dekalnya bentar lagi datang. Seperti ini penampakannya. Langsung aja nanti kita coba ini pure sound. Sebelumnya ini yo tak videoin pas lagi berhenti dulu aja. Tak geber-geber di sini. Ini mode racing. Nah, di sini kan enak ya. Kita geber-gebernya agak sedikit leluasa. Nah, kemarin kan yo nanggung lah soalnya di perkampungan gitu. Ini mode racing. Mode street. Mode silent. Mode racing lagi, terus kita jalan. Wes, langsung aja dengerin pure soundnya. Nanti mungkin di jalan nggak begitu banyak ngomong, biar kalian dengerin suaranya langsung aja. Ini pakai GoPro Hero 4 ya rekamnya. Oh ya, aku pakai sarung tangan Mak Jegagik gitu, Mak Jegagik Glove ya, mantap. Kalau kalian mau beli bisa di Mak Jegagik Speedpart. Nanti untuk harga knalpot ini serta pembeliannya di mana gitu tak kasih tahu di akhir video atau di tengah video mungkin. Oke, kita jalan. Mode silent ya ini ya. Seperti ini mode silent. Mode racing. Mode silent. Mode street.
pure soundnya. Nggak tahu ya durasinya menurut kalian kepanjangan atau kurang panjang, kurang tahu. Nah, knalpot ini kalian bisa beli di Instagram @ritekjogja. Kalian bisa cek Instagram @ritekjogja. Nomornya di bawah sini pokoknya kalian lihat di situ. Nah, ini aku jalan pakai mode silent. Kalau langsung di mode racing seperti ini. Street silent. Nah, seperti itu. Nah, untuk daftar harganya saya kasih di sini, guys. Kalian bisa lihat. Nah, misalkan nanti kurang jelas, kalian screenshot aja kayak gitu. Kalau kalian pengen tahu tipe-tipenya secara lengkap atau foto-foto yang terpasang di motor itu seperti apa, kalian bisa cek Instagram @ritekjogja. Tersedia untuk banyak tipe motor, nggak buat si CRF aja. Oh iya, aku mau ngasih tahu ke kalian, kalian pasti bertanya-tanya, Bang, itu spionnya kok cuma satu, yang kiri mana, cuma kanan tok. Nah, aku udah ganti spion ya, sopo yang mau? Udah ganti spion, pakai spion yang model apa ya, bunder gini apa ya, bukan bar N sih, model spion sepeda lah kayak gini tuh, seperti ini. Pinter kok dinggoi kewanan ya. Nah, itu yang satunya pengaitnya itu putus karena pengaitnya cuma pakai karet seperti ini. Nah, karetnya putus, ini pun juga sebenarnya udah mau putus ini. Nah, udah putus kayak gitu. Untuk masalah spion clear ya, wes ya. Sekali lagi, kalau kalian mau beli langsung aja ke Instagram @ritekjogja. Kalian cek Instagram @ritekjogja. Di situ ada beberapa penampakan fotonya. Nah, kalau kalian mau tanya-tanya tinggal WhatsApp aja ke Instagram @ritekjogja. Tuh, WhatsApp-nya di profil ada. Kalian cek aja di situ. Oke, kayak gitu dulu aja. Jangan lupa di like, share, komen, dan di subscribe Saonone Motovlog. And I am Saonone Motovlog is saying oh.